Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord, for a mind that looks full needs I have full. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah.
Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, glory, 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 glory. Praise you, Father, hallelujah. Praise God. Lumato tu and it's a for 11 inga oil mato tama. Faftai tama when mana vaola faftai for imosiaso for you for popuino mato water mato tama. Faftai mufanunga lele mato tua. Faftai mato tama sang mato moit buona po. I saw Lilo mato manato oil mato tua. Our neighbor if I mato netai I'll be oil mato tua. Faftai mo leola mani malosi lo matua tua fapinao fatinoi nai o matua vala awina sa fapinao na famanuia mai ia i matua faftai lo matua tua ono matua ainga faftai mo matua ainga i lunga o pika tawhailangi lo matua tua ie lo wanga lele lo matua tama por kalame la fapinao na amatalia lo matua ri ma fatinoi na le aso i lunga le o pika tawhailangi le ilalo le ala ata o le global kingdom o matua tua whaamanuia lo matua tama whaamanuia le sunga taitai o pokalame le sunga whawhengenga ia Pastor Pureta lo matua le ia Mikaela Pureta tama whaamanuia lo matua tama e lo wanga lele pokalame lo wafine le tai o te ito ulua ina mai lo wanga pa ia lo matua tama wase on lo o tama matua te le mo whaisi mea ona o Yesu amen amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Efatalu fatu shotatu ainga le tayao fo. Amen. Tayao oli oli. Tayao fifi. Tayao manuia au. Po ila wadi inga ia tua. Ono fa manuyanga mo itatu. Amen. Tatu fiala fai mai le tayao. Oina ilua tatu te aulia fo isaso fo. Amen. Sa tatu mo de po wana po. Praise God. I saw leo wina tatu tama. Amen. Leo fa mo tatu le tayao. Before 11 inga ya teia. Amen. Lesta la vale fa no ai o tatu loto le tayao. Leo tatu fiala fai mai le tayao manuia. Amen. Olivi inga la vai fo ile tua. Ona lona alofa lona ngalile. Praise God. O lo fa pe now na muri tai ya tatu le tami ma le tami. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Patalu patuele. Praise God. Le sunga tai urilea la asa. Le sunga ya Pastor Mikaela Pureta. Mai ainga. Praise God. Patalu patu te oil. Praise God. If you have fai me ni tai au fo. Amene. You will sue you to fo ile au nanga ni tai. You will sit in my fo ile sai I Hawaii. Praise God. Ile por kalame o le si fonga o le atua. Amene. I ele atua. Patalo fatu foi amene ile sunga ya Bishop Elia praise God le tai ile lo fatu no fa pena ona va ai tu foi o praise God foi me foi la tu por kalame le pona povi ile atua amene ona wa no abanole au mo ona wa no fa aulo amene praise God sa tu va ai tu foi au ona le atua yo fa tasi me foi o mai ainga e Samoa, praise God. If I tell you for the ainga le fo, amene, lo fatu no lo fo, praise God. Suma fa fianga Pastor Few Wallace if I before for the tua ya hana, amene, e ele tua fa maduele tua. Ele nga tele ya suma fa fianga ya Pastor Tavita tuku mo ya tua lo fa pena ona praise God. Ona mato Fatasi mangalugui fatasi atua nei Hawaii le sunga fafianga ngai Pastor Tavita tuku mo ya tu fa tua ya Tina male ekalesia o le living waters po le vai o le ora i nei Hawaii nei amen fifi le vale lots of praise God fatalo fatu po I se bo se uso se tuangane amene se tina se tama vai la valo mo me ni po kalame yebi ele tua manuia le tua tite menga luenga le yaso mana ya tatu fiala fai fu itai amene matsa fu itatu ile tua ko yo fu ko amene tu fai u fu ile tua fa pena ona manuia o mai fu praise God me uma tatu te fai thank you Jesus yeah
Praise God. Ila whapenao na tatua nga itulo li upo li atua mo itatou ni taiao. Amen. Praise God. O whaalongoina lawa li tino li mānai o li sau li taiao. Amen. O te anili ono. 10 minute te anili ono i nei Hawaii. Praise God. Yeah, ai tabitonu yo ese fo itaimi a o te ali mai Samoa. Praise God. Thank you, Jesus. Ye luto tanga i mai ia. Lewo. Amen. Suya tule au nanga. Praise God. Le nei taiao. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah, mo fo ise upu fa malusi mo itato. Ameni ambola mataina fo ine yaso tato fa longolongo mai le tusi leo fata oto. Ameni. Tusi leo fata oto no mata upu ispulu mari ono. Awana fa upu itasi se ia o ile fa. Amen. Fata oto no mata upu ispulu mari ono fa upu itasi. Praise God. Tasi lua toru fa aina le lua lava fai upu. Praise God. O lo maua ise fi au mo tatou le tai au. Fa fonga mai o le au fai tawina. O lo e tangata sauninga o le loto. A o lo o mai le li i le tali a le laulau faiva. O ala umo le tangata. E le ia i lona lava manatu. A o le li i. Na te fua tia le loto. Praise God. I e tuina atu i le li i o au ngaluenga. O na faa mawina ai lea o manatu na tunga. O whaia mea umaile alii, e uaelo na lava fina ngalo, o leo a mio leanga foi, mo le aso vale. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Yeah, mana ya foi atato fa longo foi. Praise God. O esi taimi, ile tusi foi fa Peritania. Amen. Ai esi foi la ngona mo foi. Amen. Yeah, fa funga mai o la fa tawina atu. Letusi, praise God. Proverbs 16, verses 1 to 4. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Amen. Proverbs 16, verses 1 to 4. We can make our own plans, but the Lord gives the right answer. People may be pure in their own eyes, but the Lord examines their motives. Hallelujah. Commit your actions to the Lord, and your plans will be succeeded. The Lord has made everything for his own purposes, even the wicked for a day of disaster. Praise God. Hallelujah. Ese ni matango fio upu le fio mapa ia le atua amene. Ai o fai upu ia lua mo ise fi au mo itato. Amene. O ala umo tangata ele le ia I lona lava manatu. A ole alii na te fua tia le loto. Ia etu ina atu ele alii o au ngaruenga. Ona fa amawina ai lea o mana tunatunga. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Ona maua lea o se fi au mo itato. Amene, ili nei tai au Ia tu ina atu ili atu o tato ngaruinga. Praise God. Wa tato ngaruinga I fai. Praise God. Ia fa pena o na tu ina atu ili atu. Commit all our works to God and they will all fall in place. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Atato to manatu ili ni vai tau Isa ola wa tangata I yona manatu. Amen. Wala umo tangata Ua tonu masa ola wa whemai la wa tangata ia. Praise God. Isa ola wa ia yona mawhawhonga. O whapenani It's like human nature. It's if a pe la wa oe ia te sao. Amen. A whaisofi nawa masa tangata. Isa ola wa oe ia yo manatu. Isa o fo ili si tangata yona lama manatu. Amen. O mea umala wa tato te whaia. Praise God. O lea tatou te manatu lava tatou ia. Praise God. Isa o lava tatou ia. Amen. Manino yo le fe au. Manino yo le message le au mai. Praise God. Le mai I le mta upu lea. Po le fe au au mai le tusi lea. I mea tatou te whaia. Ma toi wha manatu mai a te tatou. Toi whang tatou. Amen. E sili atu o na malamalama le atua. Le tatou. Amene. E sili lava ona malamalama le atua.
I o tātou tangata tutono. Amen. God understands our inner selves more than us. Amen. Sili atu malamalama o le atua ya te I tātou. Amen. E sila fia le lei fo I praise God I le atua tātou roto. Ma o tātou whaamunuenga. Sili atu lona malamalama praise God I lo tātou. For me fo ia fitala ngā lea ia Yeremia I le te lisa ia te e ma se tātou solo se Yeremia me li bala ngā lea atua Na ui loa oe ai le I whaia oe I le manawa le tina. Amene. Na o whaapa ia ina oe. Ai le I whanau mai oe. Na o tō fia oe I whai ma perfecta. Praise God. O whetalenga ia a le atua na whapena o na whaia Yeremia. Ino wha me Yeremia le atua. O te rei loa tau tala. O te titi. O au stangata le titi. Ke rei loa pora da ka la whai. Ina o tō fia le atua amene o ia wala avia ma perfecta. Praise God. E wha mea. O te rei loa pora da o tala I whai. Ke rei loa pora da o kala la ku whai o ke rei kiki. Ke rei loa se mea. Ai wha mea le atua. Praise God. Aua I te whaapea te la I titi. Amen. A whetalailo le li ia te I tātou le me whai. Amene. Ua ia malamalama ia te I tātou. Amene. Linga o ia whai mai. O ia whetalai mai. Na ui loa oe ai le I whaia oe tonu manawa lo tina. Na o whaapa ia ina oe ai te le I whanau mai. Te tonu lava upu ia le atua lo le o whapena o na whaia Yeremia. Te tonu o le upu whaina le atua mo oe maa. Amen. Awani o tātou whaapea, praise God. Tātou te la iti. Awani o tātou whaapea, tātou te le lo se mea. Awa ka kopi whaapea, praise God. Tātou waalea. No. Amen. Ele mana o le atua le manatuma. Ele mana o le atua whi mai oe maa. Amene. O te le mawhaia, o te la ititi. Praise God. Ko mene atua Yeremia. O le mea o te whaia atu e te halu iai. E te halu iai. O le mea foi te whea tue whai, praise God, whai. Aua e te whewhi tangata. Amen. Aua te whewhi tangata. O te yate oe. O te lawe ai oe. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. E se le mana yo upua. E se le mana yo upu le whiompa ia le atua. E whai ma whamanatu. Amen. E ma tatou tangofi e apalai. I o tatou tangata I teimine. Praise God. O te tonu lava o upu lava na le atua na whai tangata na mua. Praise God. Kei pio upu ia Ai kangola e palai a te I tātou. Papea au ni o kak whaapea ka kōke le mawhaia. Praise God. Au te whai mai e te la I titi. Au te whai mai whai mai ia le atua ia Yeremia. Na o I le vanga o loa oe ai le whaia oe. Praise God. Na o whaapa ia ina oe. Ai te le I whanau mai. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Whamaruru watu ia. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. E whai fui ma whaarumaro si au ia te I tātou. Tātou ia le whai mai. Le wala au wina whaapea. E le mwhai ona e tango e whaasoa le upo le atua. E te la I titi. Amen. E te le ilo se mea. E kere ilo po le mea whai. E whai mai ale atua. Aua e te whewhi tangata. Amen. Aua e te whewhi tangata. Praise God. O le mea whai atu e whai. O le mea whai whakui ke aluai. E te aluai. Praise God. A whamai le atua tu ulo a hinga a e alu. E whamai le atua. O le mea whai atu e whai. Whai. Aua e te whewhi tangata. Awa o I te ia te oe. Amene. O te ia te oe. O te la vea I oe. Aua tātou te manatu e te vai vai. Praise God. Aua tātou te manatu, tātou te vai vai, tātou te le lopura tala e whai. Leswe upo le atua na whea Yeremia. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. O te tu atu. Upu I long hutu. Amen. E sau le atua. E tu mai upu e tono e tātou hutu. Amen. O tono lo fonga. Praise God. Sau le atua tu me manatu le le tono o tātou loto. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, e si le atu le malama. Praise God. O le atua. E si le atu malama o le atua ia te oe mao. I lo tātou lava I loa.
We can make our own plans. Amen. But the Lord gives the right answer. Amen. Fai lava tatou na whatatio tatou pulkalami. Fai lava tatou na whatatio tatou fufuanga. Nea umolo tatou mana na oi fai. Amen. E fuafua e tatou. Amen. Na ole tau plan, fuafua tau puli. Amen. Aya, ole tua na te sawe whatau no. Amen. Lela ye le tatou autu. Praise God. Commit all your works to God, and they will all fall in place. Amen. Le tuo ina hatu o tatou ngaruenga le tua o na saula i o le tua e whaamanuia ma whatau no. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Patalo fatu i o tatou ainga lo whapena o na pale mai lunga. Praise God. Whaamanuia le tua. Amen. Thank you, Jesus. So, e mawhai tātou ia na le fola. Tātou ia na tau pule. Fie whai le mea leo, le mea le fie whātu, le mea le fie whai le mea le ngā le tō fie whai. E whi mea, ina wa e avatu lo lau ngā luenga le o lo e tau pule whai. Sau le atu e whakamanuia, ma sau e whaatau no. Amen. O le mea e te whaitu le atua, e sau le atua whakamanuia mai ua wha te le ina. Amen. He blesses you more than what you ask for. You ask for something small, God will bless you with more and more blessings. Amen. Ele ia ilo mai tatu foi upu tulu. Amen. Ye etu ina atu ile li o nga luenga. Foi piu foi upu luenga. Le fe mai o wala lava ia tangata. Fa apia lava tangata ia o sa o mutulu ilo na mafau. Amen. Al foi upu la le lona tulu le pe ona ia tatu autu. Ye etu ina atu le li o nga luenga. Ona whaamawina ai lea o mana tunga. Amen. Mai tatu tusi whaperitania. Commit your actions to the Lord and your plans will succeed. Amen. Commit our works to the Lord and your plans will succeed. So se mea lava, so se ngā luenga, so se fufuanga, so se taupupulenga, se mea. Amen. So se mea lava tatu te mana nao iai i tino mai. Amen. Le whai mai i le tusi leo le whata oto. Amen. Le whaapena o ne tuu i nātu i le atua. Le tuu i nātu i le li i o ngaruenga uma. O na saule i o le tua e whaamani ai. O manatuna tunga. Mahau ngaruenga i whai. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Li i le tua na upunga na fi amu i tātou. Au ngā e whaalongolongo. Amen. Wale te mea le te whaalongolongo ai. Praise God. Ma whapena o na e whaasoina upu le tua. Whapena o le whaatele ina fo i manatu i se mata upu. Amen. I tio fo i atatutua. Tina mata ma. Praise God. Matutua. Upu ai ka ke whaalongo kwa ia kaimea kala ikiki ai ka grandparents. Praise God. So se ngā ruenga la vai whai, so se mera vai whai, whaatino po se mawhutanga po se mea amatalava amatalava i li wala au i atua. Amen. Thank you, Jesus. Tatu grandparents, tanga tamatutua. Amen. E se le whi mai ia tatu amata i le atua. Ia e umu fo se ngā ruenga ia tatu tui whaahi ufo i le atua. Praise God. Alela waka whaalongolongo mata whai tau, praise God. Ile upole li whapea. Ikioa. So that's the reason why it's a te oa i le atua se amatanga o se mea ina ia whaamanuia mai le atua. Amen. And it's mana ia fo i o le praise God e whanangolongo fo i ne i le urutala ne tae au pole autu ne tae au. Commit your works to the Lord. You know, le wofiala whai mai le tae au. Mai e ma fo whaunga le lei. So whatever your plans are for today, whatever you're planning to do, commit your works to God. Amen. You can plan, but God will come and make it succeed. Amen. Thank you, Jesus. Praise God. I tonu lava. Ona ole atu alava ona ole atu e sila fia lo loto ma lo loto. Amen. And we live na sila fia oe ele atua ai tele I whanau mai. Ma ofo. Praise God. So te tali tonu lava.
O lo whaatalitali me le tua. E tātou te wala awa tia te ia. Amen. O lo o ia whaatali mai. Praise God. E tātou te wala awa tu. Tu ina ato tātou ngaluenga. Amen. O ina iloa e tātou whaatua tua i le tua. Amen. O ina tātou te iloa ai. I tātou whaatua tua. Ina o tātou tu ina ato tātou ngaluenga uma. Praise God. I le tua. Ai se isau le tua e whaamanuia mai tātou. Sere mana o nā mea, cause ke karikomo na o isi mea na o isi mea na e pe e manatu e fo i isi tangata whapea o te la ititi o te le mawhaia se mea. Praise God. Ale lau wa ai atu pe mai ia tuu ina atu o ngā luenga. Amen. Tuu ina atu o ngā luenga i le atua whapena o nā whaataunu uina i le atua ma whaamanuia i le atua o fuafuanga umai whai. Sila fia le li. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. O tato mana onga. Ai le I tō laulau ina ato tato mana onga i le atua. O le wana loe le atua ni mena tato le tato o tato atua i te ia. Amen. Le wana loe le atua le mea o lo tono i lo roto. Ai te le ita uina atu i le atua o mana onga. O le wana sila fia le atua o mana onga. Praise God. Alanga o lai whata tali me le atua fi whafonga me le atua. O e whai atu ma e wala a watu i te ia. Amen. Thank you, Jesus. Mana tua foi, praise God. Mana tua foi le au first ayo. Sa manatu ala tau lai sa o la tonga yo inga lai wha apea o whai. Lai wha apea la tau ia lai whai le ami o tonu. Praise God. God knows our plans. Yes. Amen. Thank you, Pastor. Yes, God knows our plans. Live na sila pia le atua o tato, but he's waiting. O lai whaatari mai ate I tato ina ia commit ma tu ina atu ia te ia. Hello, Pastor. Thank you, Jesus. Man tu foi first ayo. La nga whaapea la tu lai sa o la tu mea lai whai lai whaapea la tu ma la tu manatu. Praise God. Lai sa o la tu ngai o inga. Lai whaapea la tu yo lai sa o mami o tonu. Sa la tu ana pongi fo I ma la tu talo fo. Amen. Lan men supu. Wale tonu o la tolo tolu moleri. Amen. Praise God. Amen. La nga whaapea la kowia la sa o la komia la whai. Praise God. Ai ele I tonu. Amen. Ele I tonu o la tolo tolu moleri. Na sila fia li o la to whaanaunga. Praise God. Mata ua I la to o tangata pepelo. Amen. Thank you, Jesus. Le vanga sila fia le li o la ko sila ona fo I o le atua e tilo le loto. A tangata va aire tino. Pa wale mele lo tangata I fafo. Amen. A le atua sa wa ati. Lai fa pea la to ia le au ferseo lai sa oma. Ona fo o lai fa pea la to ia lai sa o la to ia I la to la mana tunga. Amen. Ame mea sila fia le li. Amen. Thank you, Jesus. Sila fia le li o la tau le tonu masao. Mawhapea o la tau tangata pelo. Amen. Thank you, Jesus. Lea langa o ina I fo I Yesu ona so. Ina ia alo ese mai. Ia mio pio ia. Praise God. Alo ese mai. Ia mio I whainga pio ma mio leanga ma mio pelo nei. Amen. Sai pe o le tusi le matai rono mata upu ono rono fa upu mua. Praise God. Lo fa apea. Ia o tau nei fa lia la o tau mi o tonu I lumo tangata. Ina ia I loa I la tau. A fa apea ona le ai le o so o tau tau I mai lo o tau tama o I le langi. Amen. Thank you, Jesus. O lea a watu ini mea alofa. Awane I lia de pu yo luma. Pe ona whai tangata whaafia mi o tonu I su nako mahala. Ina ia vi ia o I la tau tangata. E moni o te whai atia te o tau. Ua maua la tau lo la tau taui. Amen. So le tala no mai kusa lai pe it's like o lai pe o lai mana o loa. Susa o lai pe whailinga luenga. Alefa me awange lia se pu. It's like o leke ka ua koe kangaka. Kusa lai pe whaio ngā luenga. Ai ke manga o loa tangata. Amen.
le te tano e whaatino le ngaruenga, a e tue mana o e loa tangata. E le se manuia o e mau e tangata, amen. A tato ngai oi e le fe va ai ai. Praise God. E wha manuia mai le atua ia te i tato. Ngā lue le se leo. Amen. Ngā lue ma whaatino e le se komumu. Amen. Ono o a e kangolo e whaahali fu ingare ke mga o e loa ina ia whaapekanga ka o. O ia na au mai ele mea lea. O ia na au mai ele mea lea. E o laika kalo si whawhinge nani. Praise God. Ele whaamanuia le atua. O ta ue le atua to ina amio ngā. Amio pepelu. Amio le tonu. Amen. Ono o le manao, praise God, e whai ai manao e vivi ia tangata ngā ia. E manao e whai a tuni vi inga tangata. Praise God. O le lai whai mele le whai upure lua. Thank you, Jesus. These are examples o le o onga o le atua o ia Yesu na whai i praise God. Ana au so o mai a mionga ia. A mio le tonu ia. Thank you, Jesus. More mea more whaaria lia ma whai mei a avaku so mea lofa ke mga o e koe e loa i res tangata. Langa i mana o e vivi i mei o e tangata whape o le kengi ngare kere mea ale au ngā, praise God, ale au ngā e tato te mana o e vi ingo, you know, mana o i vi i mei o e tangata. E le se manu ia tato e mai lea tua, o e mai tangata, sorry. All the blessings that we have e mai lea tua tato wha manu ianga. And o le mea ngale mana o lea tua e whai, tau tua lepa o. Amen. Na o lea tua tato te ngā lului, ai awani o tato o tu e whaape atu. You know, you did this. Amen. Na o lea tua tato te whai a mo tato loto atu atua. Me ngale whamei lea tua, praise God, le whamei upo lea tua. A e fo wa i, praise God, be a joyful giver. Fo wa i mono loto atua, praise God, fo wa i mono loto fia. Awe te fo wai a e ui. Amen. Praise God. Awe le fo wai ma le ui. Amen. Be a joyful giver. Fo wai malo loto fia. Fo wai, praise God. Malo o le menga, praise God. O le upu na o ina mai. Isi o tamare o fiu. Amen. You know, o mo ko inga me fo inga le, you know, give. Kusa ai ale fe so fo ai le pika ke ai kuskanga ka te give ai pe fai fa ka vanga fo ingale kusa ke mga oe ye mo lunga atu lau tau langa lisangata. Amen. Lela wo fa no ko ikusilia no winga wo fai e mga oe e loa mga oe vi, praise God. O mga oe ekele fa pe oe le ekele ko pe le na fo mai oe le ekele ko pe le na fo mai. Nga o learning na may lola iya mapapina na fa mawina o si mena o mo may fo isyo o tama fiu fo wai maniluto fia. Be a joyful giver. Amen. Ai awe ki kango fo wai ai e koyo ai ke lola yele mene mana o mia may lo fali, praise God. Le mana o mia no on fa, you know, so you need something I all at your house, your household. Ale we alu fo wai umala tupi. Amen. O le mea fai uma ma le poto. Amen. Thank you, Jesus. Vi ile tua. Amen. Ia paklo tatom ta upu. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, o le mea ngale le kau avatu me i le tusi le na fai tawe tato. And then examples tinga mai I tusi mata yo. E for this example, you know, na fetala Yesu, me ringa fitala Yesu I le fafini sa Maria. Praise God. Lenga fai Yesu I le fingi Samaria. O le atua, o le anganga lava ia. O e tapua ia te ia. E te tau o na tapua I atu ia te ia. I le anganga ma le faa maoni. O mea uma o tatu savaria le leita I mi awa uma o na o ma yele li I Yesu ke riso. So, e le se mea li o faa peo na o ina ma ye tatu. Ao o sa fai o yana o so, praise God, e apalai fo ia te tato. Those are the same teachings ulo fa pena ona o ina I tato. Amen. Lo fa pena ona tato fa ona ina tato sa valinga. Ai mana o mia ona fai tato wainga. Amen. O umana au mai
ai whai le tātou ngā luenga, praise God, o le sa ili lo loto, sa ili lo loto I lana upu, sa ili lo loto I lana fionga pa ia, sa ili lo loto, praise God, I lona fina ngalo, amen. O le part nga whai le o reri I o mana o ngai a te tātou. So all we need to do, amen, is keep digging. Amen. Sa ili le lo loto, praise God. Awane ingata o tatou sa ili ilinga. Awane ingata tatou I lo fa apeo o tatou I lo le fina pa I le tua. There is more, amen. If we want overflowing blessings, atato mana oi fa manuianga tau musua, praise God. E tau musua mai fa, praise God. O le tato sa ili le loto I lana upu. Amen. E mai e fo I mafonga ma fa mala tini mai fo I te tato. Praise God. Mea tato te le mala I ai. A tato sa ili. E tato te maua. Amen. Thank you, Jesus. So we need to dig more into His Word. Eri le loto lana upu na tatou savavali lea. I le tau masua o ana whaamanuianga. Hallelujah. Thank you, Jesus. A o sa hauni fo I o fufuanga, praise God. Tute mga luenga nei aso. O le whiau na mo I tā ua, praise God. I le nei tai au. Wala vonga luenga I whai nei aso, amen. Whapenau na tuina atu I le atua. Tu atu I le atua. O na sau lea le atua. E whaamanuia mai o e praise God. Ma whaatau luu I na uma. O fufuanga I pesa e tau pule e ai. Praise God. Whaatai lawa tato ainga ma futa me mao. I le nei tai au. Whaamanuia le atua tiu te mga luenga le nei tai au fo. Amen. Thank you, Jesus. O le whapena o na whauina tato sa tatalo. Praise God. Hallelujah. I oiro mātou tana. Fo I ngai te oio no lau upo whapena o na mātou. Whaasuina le nei tai au ro mātou tama. Whaatai tama I lau upo. O mātou tali tonu. A mātou tuina atua mātou ngaruenga ia te oiro mātou atua. O e sau e whaamanuia. Ma whaatau nuu mai ro mātou tama. Whaatai ro mātou atua. Ma mātou ainga ro whaatasi mai lungo penga te whailangi ro mātou tama. Whaamanuia uma mai I lātou. Whaamanuia mai fo ia te au ro mātou tama. Manei tiu te manei aso ro mātou tama. Whaamanuia uma mai I mātou. Fua I mele o la mani mālosi no mātou te mā. To'o uma la whapena o na so'o mai lunga le Global Kingdom. Na so'o se ala ata lava I lunga no penga te whailangi whaasoina lo upu te mā. Ie luanga le leilo mātou atua te ito. Luina luanga pa ia no mātou te mā. Praise God. Ie so wina lunga le ea. A walanga le ratua I lo upu no mātou atua. Ia kilia no mātou ori ia. Ia le leile connection. Ia maua uma e lau whanau no mātou te mā. Li inga lawe fo ia te oiro mātou atua. Talo le nalo mātou te mā. E ala tule sua fa Yesu Kiriso. Mātou li ilma mātou whaawa. Amen. Ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.